Guys, day kamote guys. Magdungag tag kamote guys na guys. Ipang-iras naman ning kamote ha guys. Pang-iras na guys, iras ba guys kanang may mga damage guys na guys. Ipang-iras guys. Kari guys dili. Wala iras guys, kari ang guys. Ano sabi idol? Donut na rin ako sa idol oh, may donut na apple idol, mga iras naman ni idol ay idol ay kamote idol, importante po ning kamote idol, magdungag idol na idol oh, kamote, importante po ning kamote pangkawas panuhot idol, magsiki kag utot-utot ani idol, makaw ning kamote di pa idol idol nagdungag na ko idol na idol, nagdungag na ko idol og kamote idol, mga untag kamote idol idol, gwapo ni idol kamote nagdungag na ko idol oh lami kayo ning kamote idol, loto na nang liki na ilhan na nimo naloto na idol kay man liki ina lang idol, mga anatag kamote idol kay importante ang kamote kaon mo kamote idol ha ay kalimot idol kamote idol, mga untag kamote init pa idol kay karon pa na nako gihaon idol kaon mo kamote idol ha ina po ni benefits sa atong lawas sa tao idol ang kamote yes idol kaog kamote